Sí, señores, estamos grabando. Ajá, ajá. Nos encontramos en vivo y directo, señores, transmitiendo en vivo, señores. Estamos aquí en la casa de la señora Rosario. Mire, pueden observar a nivel de las redes sociales. Aceptamos donaciones donde estamos haciendo algunas reparaciones de techo. Mire, la mata que ha ocasionado el deterioro total de esto. El día de ayer la señora se encontraba acostada, arropada con una bolsa tobita, de pies a cabeza. Yo dije, ay, mi madre se murió. Me dijo, no, mira que está lloviendo.